Geno ku Malawi Electoral Commission alembetse ndipo zindikira kuti mu gawo loyamba paja tinayamba pa 21 October chigamulochi chimabwera pa 25 October ndi NRB anafotokoza kuti ndondomekozi sakwanitsa kuti azikhazikitse gawo loyamba lomwelo ndi anafotokoza kuti ndondomeko zonse zikhalapo kuyambira gawo lachiwiri ndi lachitatu kusonyeza kuti kuyambira pa 21 October mpaka kufika pa 3 November pamene timamaliza gawo loyamba ndiye kuti ndondomeko zikunalibe ndiye nkona ife tanena kuti yayi kuti titikwaniritse cholinga cha khoti chija tibwererenso kuma konsolo amugawo loyamba kuti anthu amene sanathe kulembetsa ndi NRB athe kutani apeze nawo mpata nkona NRB anapitanso pa 29 December mpaka pa 4 January kuti gulu limene lija lipeze mpata likalembetse ndipo anthu anapita dakalembetsa chaunzika apatsa ali ndi ma ID ndi amene titakhale tikuwalemba mawa ndi nkuja kuti tsopano athana ndi NRB nambala ali nayo ife tathandizira ku gawo lachiwiri ndi lachitatu NRB analiko koma anthu ena anayamba ndithu process ndi NRB anayamba kulembetsa koma amene ife timatseka kalembera mafezi amenewa pa 22 November ndi pa 11 December nkuti owa manambala awana asanatuluke ndenena kuti aya amene waso akufunika mpata kuti atani alembetse nkona tikubwereranso kuti gulu limene lija nalonso lipeze mpata litani lilembetse nkalembera ndithudi iyayi amenewo ndi Justice Annabel Mtalimanja omwe ndi wapampando wa Malawi Electoral Commission MEC. Tikudziwa kuti ambiri muli ndi mafunso komanso ndemanga tikhale tikutsekula malaini athu nthawi ina yake kuti mupereke mafunso anu komanso ndemanga zanu timve pano kunena kuti mundipati pamene simukumvetsetsa chifukwa timakamba kuti kandimverere adakanena zam'maluwa ondifunsa si ine yayi owafunsa ndi awa komanso ndemanga mutha kupereka kati pali zina zimene mukuona kuti zitha kuthandizira kuti kalemberayi apite patsogolo. Abota tukamba za 2 days 21 22 ndikuti afezi wana amenewo ndi maboma ati ndi ati amenewo zonadi kuyambira mawa lino lachiwiri mpaka na lachitatu maboma amene tikulemba alipo asanu ndi atatu tikulemba kuja ku Mberwa District Council ena machaku Nzimba tikulemba ku Lilongwe District Council tikulemba ku Lilongwe City Council tikulemba so ku Mangochi Municipality tikulemba so ku Mangochi District komanso tipitirira ku Chikwawa ku Mwanza ndi ku Nsanje amene wawanda amene makonsolo amene tikulunjika pa masiku awiri amene wa mawa komanso lachitatu kuti onse amene amafunika kuti apasidwe mwayi athe ndithu kukalembetsa kuti adzakhale ndi mwayi oponya nawo voti pofika pa 16 September chaka chino. Ena nkumati kapena mwina pamene tukamba za chibwerezamo wachibwerezamo mwina timalamulo tina ndi tina tasintha ndi ndani akoina kukalembetsa kumene monga timanena kale kalembera kwa chibwereza ali ndithu ndi anthu ake amene afunika kuti akalembetse mmene anaongosolera pa mpando gawo loyambirira la anthu amene tifuna kuti akalembetse ndi gawo la anthu amene koyambirira pamene tinkapanga kalembera mu chigawo choyambirira anthu amenewo sanapeze mwayi oti akalembetse ndi a NRB koma anthu amenewa mwayi uja anapatsidwa tikunena kuti kuyambira pa 29 December chaka chathachi mpaka na pa 4 January chaka chino anthu amenewa anakalembetsa ndi a NRB ndipo a NRB atiuza kuti anthu amenewa ambiri mwa iwo awapatsa manambala awo kusonyeza kuti ali ndi chitupa chaunzika angakhale kuti atakhala kuti sanachilandire koma marekodi anthu alembetsedwa ngati Amalawi. Gulu lachiwiri ndili amene anayamba kulembetsa mubwereze paja alembetsa ngati Amalawi okay. Alembetsa ngati Amalawi ngati nzika za Malawi ndipo ndi nzika za Chimalawi zimene zimakhala ndi mwayi okaponya nawo voti kuti akalembetse nawo voti amafunika kuti munthu uja akhale ndi
chizindikiro chitsimikizo chonena kuti analembetsa chimenechi ndi chimene ifeyo Malawi Electoral Commission timayang'ana timafuna kuti munthu uja atitsimikizire kuti walembetsa ndi a National Registration Bureau ndi nzika ndipo ngati ampasa chitupa chimenechi ndi chimene ife timagwiritsa ntchito pomulemba kuti akhale nawo mukaundula wa anthu oti adzaponye nawo voti mdziko lino. Choncho gawo loyambira ndi limene lija, lachiwiri ndi limene timatchula kuti amene anayamba kulembetsa nawo ku NRB mu gawo lachiwiri la kalembera wa mayina mkaundo wa voti, komanso amene anayambanso chimodzimodzi mu gawo lachitatu, koma kuti ndondomeko yonseyo sinafike kumapeto kuti angapatsidwe nambala. Panopa anthu aja apatsidwa manambala. NRB analengeza masabata apitawo kuti alemba anthu analemba kuyambira pa 21 Oktoba kulekezera pa 4 January chaka chino alemba anthu opitirira 373,000 olembetsa kumene olembetsa mukaundula wa unzika. Komano tikayang'ana mukaundula wa unzikawo kodi ndi anthu angati amene angathe kuvomerezedwa ndi malamulo kuti alembetse nawo mukaundula wa mavoti? Anthu amene wawo alipo 271,784 malingana ndi mafiga amene anatipatsa omalizira, ndipo pa nthawi imene amanena kuti panatsala anthu 70 amene amafufuzidwabe kuti atsimikize kuti kodi izidi ndi nzika zenizeni za dziko la Malawi. Ngati atakhala kuti anthu amene ajawo awavomereza, ndikuti chiwerengero chija chikwera pang'ono kuchoka pa 271,784 kufika pa 271,854. Anthu amene wanda amene tikunena kuti angakhale ndi mwayi woti akalembetse. Koma chikonso ndimafuna kuti ndinene popeza tiutchula za anthu 373,000 amene analembedwa kapena 271,000 amene angakhale kuti anakwanitsa zaka adzakhala atakwanitsa zaka 18 pofika pa 16 September. Ena mwa iwowo mwa anthu osewa alembetsa kale, analembetsa kale mu gawo lachiwiri ndi gawo lachitatu la kalembera wa mayina mkaundo wa voti. Choncho chimene tikuyembekeza nchonena kuti chiwerengero cha anthu amene tingakhale kuti tawalemba tikamadzamaliza pa 3 February adzakhala anthu ochepera pa 271,000. Sizingatheke kuti tilembe anthu opitirira pamene popo. Anthu amene tikuyembekeza ndi amene anthu osapitirira 271,854 zigawo zonse tikaonkhetsera anthu asapitirire pamene popo. Chabwino. Kodi ena apa ayimbaso foni zitheka ntheke nakake ena atha kufunsa funso limene ufuna ndifunse panoli kuti simungamveko kachisoni kuti ine kadi chitupa ndili nacho cha unzika. Kodi sizingatheke pa 21 pano mukandilemba pali vuto lililonse? Apopo tinene kuti vuto likhalapo. Chifukwa chani ndikunena choncho? Takhala tikunena ndipo tikhala tikupitiriza kuti ntchito imene bungwe la chisankho limagwira limalondolozedwa ndi malamulo. Malamulo amafotokozerera kuti ndime iliyonse iyende bwanji. Bungwe la chisankho loyendesa chisankho lilibe mphamvu kungopanga chiganizo kuti tentamvere chisoni gulu la china chikonso sanalembetse chaunzika ali nacho tente athandize. Mphamvu imeneyo tilibe. Tikufunika kuti titsatire malamulo. Ndiye malamulo oyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makansala sili kupereka mphamvu ku Malawi Electoral Commission kuti ingodzuka kuti atawonjezera masiku akalembera. Ndime 4 kapena gawo 4 la lamulo ndatchulalo ndi limene limafotokozera kuti kalembera ayende bwanji. Lamulo limeneli likufotokoza kuti kalembera achitike masiku osachepera 7 koma osawonjezekera 14. Tikawerengera lamuloli palibepo mphamvu yokuti tikhoza ngonjezera masiku. Nkuona mukamvetsetsa kufotokoza kwathu tikunena kuti kalembera wachibwerenzayo tikuchita kuti tikwaniritse court order imene inabwera mu kesi ya Chikwayira ndi anzawo. Paka nakhala kuti kesi panalibe simukanamva bungwe la loyendetsa chisankho likunena kuti tikuchita kalembera wachibwereza chifukwa mphamvu yo tilibe. Ndiye zonadi alipo ena akudandaula kuti ife sitinalembetse pali gulu loyamba likunena kuti timadwala sitinathe kufika koma mphamvu tilibe kuti tingonjezera.
lamulo linanena kuti tikakhazikitsa masiku akalembera tifotokozerere mu gazeti zimenezo tinachita ndipo mukukumbukiranso kuma program amene timabwera timafotokoza ndithu motsindika kuti gawo lina lililonse likakhala ndi masiku 14 ndipo sipakakhala kuonjezera chonde fikani mu nthawi yoyikika kuti muzalembetse ndiye mukaona ma figures amene tikutchula anzathu aku National Statistics ananena kuti mu ma figures ma projections awo anthu amene adzakhale atakwana zaka 18 pofika pa 16 September anali about 10 million kusonyeza kuti ifeyo mmene timakhonza kalembera magawo atatu aja timayembekezera kuti anthu amene atafike ndi 10 million aja koma mukaona ma figures amene tatulutsa preliminary figures titachita kalembera magawo atatu anthu amene alembetsa ndi about 7 million kusonyeza kuti kuli ka 3 million kena kake amene chiphaso anali nacho koma sanabwere kuzalembetsa pa zifukwa zina zona ena anali akudwala ena anali kunja koma ndikukhulupirira kuti 3 million anali akudwala ena ndithu sanabwere kuzalembetsa pa zifukwa zawo gulu limene lili tilibe mphamvu loti ayi titsegulenso akalembetse mphamvu imene tili nayo ndi imene tapatsidwa ndi court order kuti tiathandizire anthu amene analibe chiphaso pofika tsiku loyamba akalembera pa 21 October so mukaona ma parameters amene tikutchulawa choyambirira akutengera court order mphamvu tatenga umeneko ena kumafunsa chifukwa chani mwangosankha 21 October kufika 4 January court order yomwe ichafika inanena kuti munthu amene angafike pa registration center koma chiphaso alibe kusonyeza kuti sitikuwerengera anthu amene chiphaso anali nacho amene chiphaso analibe koma anafika pa registration center kuti ineyo kulembetsa ndi ndikufuna koma chiphaso ndilibe ameneyo tinthandizire nkuona tiuchita kalembera wachibwerezayo ndiye ndayankha mozungulira koma kuyankha mwachidule iya mphamvu palibe ndipo sitikungonjezera tikuchita wachibwereza kuti tithandize anthu amene khoti linanena kuti athandizidwe mwatabota kuti paja mukati kuyankha kwake mudzayankha kuti chani akabwera pa center apo kuti ayi ifeyo timanena kuti anthu amene akabwera tiwauza ndithu kuti malinga ndi mmene malamulo alire nkosatheka kuti iwowo alembetse nawo tiwapepesa pepani kwapepesa ndithu kuti pepani malinga ndi mmene zayendera chimene tingakupempheni nchonena kuti kukadzakhala chisankho china kutsogolo tidzapange zinthu za msangamsanga kubwera mu nthawi yake ndikukalembetsa pofuna kuti ukhale ndi kachitupa kaja konena kuti munthu walembetsa ndimangofuna ndiwonjezere mwina kwa amene apita ku masukulu au kachenjede akamanena kuti munthu akukalemba supplementary examination amakhala kuti anthuwo akuwadziwa kaledi mwina anayesera koma zinalephereka pena pake nchifukwa chake tikulongosola kuti kodi anthu amene analepherawa ndi ati kuwapatsa zowayenereza kuti afike pa mulingo onena kuti atani alembetse ngati wina aliyense supplementary examination samalemba munthu onena kuti mayeso oyambirira sanatani sanalembe andi sanasonyeze chidwi chonena kuti afuna kukalemba nawo ayi amatenga yekhayo amene analemba wakhonza moperewera amene anafuna kuti akalembe mwina ndi panali chitsimikizo usati wakhoza moederera ndichoncho usati moperewera walephera achabwino choncho anthu ake ndithu ndi amene awa ndi amene tupanga focus pa wachibwereza enawo ndithu zativuta chabwino nkutheka ena kuti mwina mwangotsekula kumene wireless yanu mukuonera iyi ndi programu ya dziwani zakalembera wachibwereza wachisankho yemwe ndithu akuchitika akuyamba mawa lino komano gawo lina lalikulonso lidachitika kwanza athu NRP amene amalemba anthu mukaundula waumzika tidziwe kuti amene akulembetsa apa malinga ndi wapampando wa MEC amene ndithu ndi Justice Annabel Mtalimanja anenapo kunena kuti ndi okhawo omwe kuchokera pa 21 alembetsa kumene mu NRP ndipo panopo adapatsidwa notice tupa tonse tofunikira kufikira pa 11 December pomwe amatseka ndithu kaundula amene makama kulembetsa mukaundula waunzika komanso padali kaundula onjezera makamaka uja waunzika kuti kuchokera ndithu pa kufikira pa 4 January kuchoka pa 29 was it 29 December 29 December kufika pa 4 January amene alembetsa kumene pamenepa okhawo ndi amene mawa linono alololedwa kupita
kukalembetsa ndi MEC mukaundula wanu wa voti komanso amene mwakwana zaka 18 kapena pa tsikulo mudzakhala kuti mwakwanitsa zaka 18 ndikokhawo ndithu ali ofunikira ndikhulupirira ndi mmenemo sindikulakwitsa nambala yathu 0887 451 344 ndibwerezanso nambalayi 0887 451 344 iyi ndi nambala imene mutha kutiimbira posachedwa apa tikakamwera madzi tikhale tubweranso pano kuti timveno bwinobwino mwina ndemanga zanu komanso mafunso amene muli nawo. Ine ndemano chikonso bwanji mukhale pomwepo. Ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga ndeno ndi yachinsisi sindirengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga ndeno ndi yachinsisi sindirengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga tabweranso tikupitirira ndi program imene yadziwani zakalembera wachisankho koma amene ndi wachibwereza tikukamba kuti izi zikuchitika potsatira chigamulo cha khoti chimene chidakamba kunena kuti yayi ena alipo to amene adalephera kulembetsa chifukwa adalibe chitupa chaunzika chifukwa ena atapi nthawi imene phase 1 zidakhala kuti kulendo umene sadali nawo limodzi koma phase 2 phase 3 amene limodzi ndi anzathu MEC omwenso ndi amene akugwira ntchito tamandika imeneyi yomwe mawa linonso ikhale kuyamba amene adali maboma a mgawo loyamba ndikuti zichitika masiku awiri ndikuti ulendo winanso gawo lachiwiri masiku awiri choncho gawo lachitatu masikunso awiri koma tisanayambe kutenga ma 10 for anthu ambakale kuimba apa ndimafuna ndingomva kwa inu kuti kodi palena abe amabwerabe adalembetsa akubwerabe ayi asapange choncho paja tinafotokoza kuti kulembetsa kulembetsa ndi kamodzi chabwino amene analembetsa kale nkalembera wa mavoti asabwerenso kuzalembetsa kachiwiri chifukwa kulembetsa kawiri ndi mulandu ndiye akabwera kuzalembetsa kachiwiri apo akhala kuti apalamula mulandu ndi kuti zikathera ku khoti ndi zilango zake kumeneko moti tinene motsindika kuti amene akufunika abwere kuzalembetsa akhale kuti sanalembetseko chikhalire titsindike ndithu pamenepo chabwino tione apa ma 10 for ndithu ayamba kufika tione kuti pali ndani pa line apa MBC allo 0887 451 344 ndi nambala yathu imeneyo chonde mukamatiimbiranso mutalikane ndi wireless yanu chifukwa wena mayimba koma muli pafupi ndi wireless yanu mutalikane ndi wireless yanu kuti tithe kumvana bwino lomwe komanso tithe kutenga ndemanga zanu momveka bwino. Tuone apa pa line kuti pali ndani musatitumizire uthenga koma muimbe lamya mukayimba lamya ndi kuti titha kukumvani bwino lomwe kuti ndi funso lanji limene muli nalo komanso ndi ndemanga yanji imene muli nayo 0887 451 344 tindi MEC chair komanso tindi director of electoral services kumeki komweko Hastings Bota awandi Justice Annabel Mtalimanja. Tione kuti palaini pali ndani chonde musati tumizire uthenga koma kuti mutiimbire. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Aswera bwino ina. Ndasweranso tidziwane dzina ndi kumene mukuimbira foni yanu. Ine Mphatso Magawa ndikuimbira ku Mbayani. Okay, kumbayani muli ndi funso kapena ndemanga Mphatso Magawa? Ine kunanga ndi Mphatso Magawa ndikuimbira kuno kumbayani. Muli ndi funso kapena ndemanga Magawa? Mr. Magawa. Mutalikane ndi wireless yanu kuti tithe kumvana bwino lomwe ya Magawa. Muli ndi funso kapena ndemanga?
ndimafuna ndifunse kuti ID yanga inatayika ndi ndingapange bwanji fakewo nambala sinasunge pena pake. Chabwino koma mudalembetsa ID imeneyi ndi yauzika? Ndi yauzika. Chabwino kulembetsa mufuna kulembetsa koyamba? Iye ndimafuna kuti ndikhale ndi ID yo. Fake papa ID yanga ndinayiluza simayiona inasowa. Chabwino koma kulembetsa mkaundula mwa voti mudalembetsa? Chabwino amakawa ndikhulupirira muyankhe funso limene bwino lomwe pa wireless. Hello. Hello, mwaswera bwanji? Ndaswera bwino, kaya mwaswera bwanji mama? Ndaswera bwino. Ziko mutidziwane dzina ndi kumene mukuimbira foni yanu. Ine ndiyamikani Bamusi ndikuimbira ku Chiwembe. Ayamikanida? Bamusi. Ayamikani Bamusi ku Chiwembe. Muli ndi funso kapena ndemanga? Langa ndi funso. Tiye nayo. Ndi brother wanga ineyo anapangitsa jauzika koma kadi sana mpatse mpaka na lero. Nde atabwera kudzalembetsa zinapeza kuti pasenta pajana mukana kunena kuti dzina lisikuwezeka mu system. Akana anabwirira. Nde funso langa ndoti apa patapita akamulola kuti akamulembe. Chabwino. Ndithudi. Iyayi Chiwembe akuyankheni pa wireless. zikomo kwambiri tathokoza. MBC hello. Hello. Mwaswera bwanji? Asamuno gayo. Ndasweranso dzina ndi kumene mukuimbira foni yanu. Hello. Dzina ndi kumene mukuimbira foni yanu. Nditi kuno kumachinjiri kwa Chikapa. Kwa Chikapa dzina lanu ndani kumene kumababa? Gani Kakhomo. Akakhomo. Muli ndi funso kapena ndemanga? Marwa? Muli ndi funso kapena ndemanga Akakhomo? Ndi ndi funso. Ndabona kuti sikakale pano kumafunsa kuti pasaka chamusawa muchuni. Chiphaso chaunzika? Chiphaso chaunzika. Chabwino. Sure. Iyayi takuthokozani kwambiri mukhale ndi madzulo opambana ati? Nanonso. Zikomo. MBC hello. Hello. MBC hello. Ndikhupa amene wati pesenso bwino lomwe tikutero ndithu kuti mutha kuimba kapena hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera, kaini mwaswera bwanji? Ndasweranso tidziwane dzina kumene mukuimbira foni sokoma. Hello. Dzina ndi kumene mukuimbira foni. Chabwino ndikhulupirira kuti amenewo atipezenso bwino. Kuchani kumeneko? Kuno Kutondwe bwana. Dzina lanu ndi ndani bwana? Ine ndi Mfumu Joseph Neil Adams. Amfumu muli ndi funso kapena ndemanga? Ine ndili ndi funso. Funsani. Acheyawo anena kuti kwa anthu amene amadwala pa nthawi imene amapanga zakalembera mbuyomu sakhalaso ndi mwayi kuti alembese kuti pamene popo sikukhala kuwaphwanyira ufulu anthu onena kuti amafuna atavota komanso anthu amene anali kunja pa nthawi imene amapanga zakalemberayi kuti sikukhala kuwaphwanyiranso ufulu kuti pasapeze nawo mwayi olembesa opanga nawo voti mu mavoti amene akubwera awa pamene popo sangaganizire bwinobwino kuti mwina maka anthu onawuso ali ndi ufulu wakuti amafunika kuonesa udindo wawo ovota. Chabwino akuyankheni pa wireless set. Zikomo kwambiri Mfumu tathokoza kwambiri ndikhulupirira mafunso achuluka kwambiri mutayankhako kaya amenewo chifukwa ambiri amene akubweranso ena ndi okhala ngati okhudzana ndi zaunzikanso komanso ena kupempha mwayi olembetsa zija mwina ena sadatimvetsetse bwinobwino tichanazana kuti funso libwera ndithu nadziwa kuti funso limene libwera sindidziwa muyambe ndinu cheya kapena ayambe ndi abota koma muyambire pompa. Zikomo kwambiri ndiyamba kuyankha zinazo amalizitsa desi ndemu ndilole ndiyambe kuyankha funso lomaliza lija tizibwerera chambuyo. Funso limene lachokera ku Thondwe akuti Amfumu
Adams Yusufu Adams ngati namva bwino dzinalo akufunsa kuti kodi anthu amene analiwo kuti akudwala kapena anali kunja sitikwaphera ufulu ndifotokoze motere kuti choyambirira monga nanenera ntchitoyi tikugwira malingana ndi malamulo malamulo amene anakhazikitsa anzathu maphungu ya ku nyumba ya malamulo kapena nditi nyumba ya malamulo imene amene ali ndi mphamvu yokhonza ndi kukhazikitsa malamulo lamulo limene nafotokoza lija timayendetsera chisankho ndoti inachokera ku palamenti ifeyo tinangopatsidwa kuti lamulo loti mugwiritse ntchito ndili chimodzimodzinso ndi constitution yathu kapena ndinoti lamulo lalikulu la dziko lino zonsezi tinangopatsidwa kuti tigwiritse ntchito ndiye zoonadi mu constitution yathu ikufotokoza kuti munthu wina aliyense amene ali woyenerera nzika zoti inakwana zaka 18 ili ndi ufulu choyamba kulembetsa mkaundula wa voti chachiwiri ili ndi ufulu woponya voti kuti asankhe atsogoleri amene akufuna nzika ina iliyonse yazokwana zaka 18 ili ndi ufulu umenewo komanso lamulo lomwelo likufotokozera kuti kodi kalembera ayende bwanji kuponya voti kuyende bwanji lamulo likufotokoza kuti munthu amene akufuna kuti alembetse mkaundula abwere ku registration center choyamba abwere yekha ku registration center chachiwiri munthu amene yuyu abweretse umboni osonyeza kuti ndovomerezeka kuti alembetse mkaundula ndipo umboni ndi chaunzika ndeni mafuna ndilunjike pa mfundo yoyambayi kuti munthu amafunika abwere yekha ku registration center lamulo limene anakhonza anzathu aku palamenti ndikukhulupirira kuti pokhonza lamuloli analingalira ndithu kuzakhala anthu ena kuti akudwala satha kubwera koma mu nzeru zawo anayika lamulo lokuti munthu kuti alembetse akufunika kuti abwere ku registration center ndiye kuti ngati pali munthu wokuti akudwala palibe exception siti kunena kuti pokha munthu akudwala nde abwere ku center iyayi kuti aliyense afike ku center kusonyeza kuti angakhale munthu akumverera mthupi akufunika kuti abwere ndithu azalembetse ngati satha kufika ku registration center ndiye kuti satha kulembetsa chimodzimodzi munthu amene ali kunja akufunika kuti achoke kunjako abwere ku Malawi kuno akafike ku registration center akalembetse kusiyana ndi mayiko anzathu ena amene amavomereza kuti munthu akhoza kulembetsera kunja kwa dziko lake ifeyo lamulo limeyo tilibe paka nakhala kuti lamulo lilipo lothandizira anzathu amene ali kunja kuti tiatsatire tikalembetse tikanapita kukalembe kukwata tikalembe koma amene ilili lamulo lathu angakhale munthu amene ali kunja akufunika kuti abwere ndinafotokozanso kuti lamulo lili kunena kuti kalembera achitike m'masiku osachepera 7 kulekeza masiku 14 kusonyeza kuti anzathu aku nyumba ya malamulo mmalingaliro mwawo ndi nzeru zawo ananoti kalemberayu achitike mu nthawi imeneyi maiko anzathu ena kalembera amachitika nthawi ina iliyonse it's continuous registration ife lamulo limenelo tilibe ndikukhulupirira kuti anzathu aku aphungu akudziwa zimenezi kuti kumaiko kwina kuli continuous registration koma kunoko kulibe akunena kuti khale masiku 7 osapitirira 14 kusonyeza kuti akulamula nzika ina iliyonse imene yoyenerera kuti idziwe kuti kalembera achitika m'masiku awa ndipo mukufunika mufike ku center ndiye tikamafunsa kuti kodi sitikwaphera anthu aufulu tiganizire lamulo limeneli ndipo ifeyo ndi dziko lokuti timatsatira malamulo we respect the rule of law Malawi Electoral Commission inauzidwa kuti igwire ntchito molemekeza constitution komanso malamulo a dziko lino ifeyo polemekeza malamulo sitingachitire mwina ndiye kuti anthu amene analoti akudwala aja tiapepesa kuti apapa zatani zavuta anzathu amene tinali ali kunja timakhala tikulengeza kuti amene muli kunja mukufuna kuti mutenge nawo gawo bwerani muzalembetse masenta ndi awa mafezi ndi awa muona kuti iniyo mufika madeti ati muzalembetse poti sizinachitike ndiye kuti pamenepa ine ndikukhulupirira kuti tikayankha kuti sitikwaphera ufulu sitikulakwitsa chifukwa tikungolondoloza
malamulo limene akhazikitsidwa ndi nyumba ya malamulo adesi imene mwayankha mfumu mwayankhiratu ndiye amene ndifunso aliyense amene ali ndi funso loti kodi amene akudwala mukwaphera ufulu yankho ndi limeneyo ndithu ananenanso kuti mukabwera ndikhopa mawa mukhale ndi ntchito yofotokoza ifwa ena mwinanso abwere musadayankhe mafunso ameneyo ena abwera kuti adzachite mati kupanga beat system kadi ndili nayo ndikubwera kudzayesera kadi ndili nayo launzika sidalembetse nthawi ija mafezo saja apita sidalembetse ndikubwera pano ndikukalembetsa mudzadziwa bwanji amenewo tinene kuti tikudziwa kuti patha kukhala anthu ena ofuna kuyesa zimenezozo chimene tapanga ndichonena kuti takambirana ndi anzathu aku National Registration Bureau pamene tikupanga kalembera kwa chibwereza ameneyo kuma center kuja tikhala nawonso anzathu a National Registration Bureau amene ntchito yawo ndi kutsimikizira kuti munthu yudi analembetsa koma kutsimikizira kwawo kukupitirira akutitsimikizira kuti munthu yuyu analembetsa koma kulembetsa kwake analembetsa kuyambira pa 21 October kulekezera pa 4 January kusonyeza kuti ngati ino achikonso mubwera kumene kujako ndi khadi sikuti tidzangonena kuti popeza mubwera ndi khadi pitani mukalembetse ayi mukafunika kuti mukakumane ndi nzathu wa National Registration Bureau amene ali pa center paja akayiunike khadi yanuyo akayiunika khadi yanu ija ikatulutsa ka receipt kamene kakanene kuti achikonso munalembetsa 2018 ngati nzika ngati munalembetsa 2018 ngati nzika zikusonyeza kuti chigamulo cha ku court chinaperekedwa pa 25 ipa sichikukhudzani sichikundilola kulembetsa chifukwa chonena kuti mwayi munali nawo kale kuyambira pa 21 imene tinkayamba kulembetsa mayina mkaundula wa voti koma pa zifukwa zina munasankha kapena munalephera kuti mulembetse nawo choncho angakhale munthu atabwera ndi khadi sikuti zingatheke kuti akalembetse chifukwa chonena kuti aliyense tidzafuna kuti titulutse ka receipt kamene kakunena kuti inuyo mwalembetsa kuyambira pa 21 kulekezera pa 4 January ndi okhawo amene akukwanisa zimenezozo amene angalembetse choncho munthu akapita pa wa NRB nkumpatsa ka receipt ndi ka receipt kaja akapita pa desk ya supervisor amene akayang'ane receipt lija kuti kodi date lake likusonyeza kuti munthu uyu analembetsa patadutsa pa 20 October ngati analembetsa patadutsa pa 20 October akamuza kuti pitirirani mupite pa malo pokalembetsera komanso olemba uja asanayambe kupanga scan akayang'ananso ka receipt kaja kuti ngati a supervisor atalakwitsa iyeyo akathe kuzindikira kuti awawa adumpha koma samafunika kuti atani alembetse nawo chimodzimodzi momwe tanena zikakhala choncho tikauza kuti apepani malinga ndi imene lamulo lilili inuyo simungathe kutani kulembetsa pakanali panopo process ikuoneka yaitali anthu 270,000 zigwira zimene itheka imeneyo si process yaitali ifeyo tikudziwa kuchuluka kwa anthu amene tikuyembekeza nchifukwa chakenso malo olembetsera tayikamo anthu okwanira tayikamo zipangizo zokwanira tikudziwa kuti kodi tingathe kulemba anthu otani masiku otani tisadandaule ndi namba imene 271,000 titha kuwalemba anthu amene wangakhale mu tsiku limodzi malingana ngati anthuwo atabwera ndikufunsa izizi mumabwereza chifukwa ena afuna abayese zida masiku amene wawa timati kuyesa zida pali chichewa chili kuti kuyesa zida zona ndimene tikuzidziwa ndimafuna ndakhala ngati ndikubwezanso ni mbuyo pang'ono pa nkhani kuti timvetsetsane wa NRB ali nanu limodzi kuyambira mawa lino osati kuti akalembe unzika pamene ayi palibe zolemba anthu ayi ntchito imeneyo palibepo ngati ali pamene khadi yawo inasowa apite kwa DC kumene koko ndi kumene angakawayankhe zimenezo koma ku center wa NRB amene ali kumene koko akungofuna kuthandizira kutsimikiza kuti anthuwa analembetsa mu nyengo imene lamulo latikakamiza kuti titani tikwanirise kuwathandiza anthuwa kwa amene kadi inasowa koma ndi aja tukamba kuti kuchokera pa 21 alemba kumene ndipo katikiti adapatsa ali nawo kayena ndi kadi imene idatuluka yaunzika koma yasowa kapena sikuoneka kumene kodi amenewa mudzathandiza kuti asadzabwerapo munena kuti
NRB ndithandizeni tangooneka ndi dzina langa ngati lilimo ndipitirire ndilembetse uku sidzagwira imeneyo. Zikoma kwambiri mwina nditengerepo mwayi kuti ndiyankhe funso limene anafunsa amakawa. Amakawa ananena kuti khadi yawo inasowa ndipo iwo analephera kukalembetsa. Chimene ndimafuna ndinene nchonena kuti pa nthawi imene timalengeza zakalembera wa mayina mkaundula wa voti tinkanena kuti aliyense amene khadi yake inasowa athe kupita ku center. Aliyense amene khadi yake inaphwanyika kufufutika apite ku center. Aliyense amene anapanga apply kuti afuna kupanga renew khadi apite ku center. Aliyense amene mwina mwake wangopanga apply kumene sanalandire khadi yake yoyambirira onse wapite ku center akakumana kumene koko ndi wa NRB amene akafufuza mayina awo buku moja ndipo akampeza ndi kuti munthu uja analembetsa. Kulembetsa sikulandira khadi. Kulembetsa ndi chitsimikizo chimene National Registration Bureau imanena kuti achikonso takulembani ngati nzika ya dziko la Malawi. Kadikireni tikutumizirani khadi. Olo mutakhala mwina mwake kandi zaka 10 mulibe khadi koma mutalembetsedwa ndi a National Registration Bureau inu ndinotsimikizika ngati nzika. Ndipo mutha kukhala ndi ufulu wina uliwonse umene nzika yoti inalembetsa ili ndi khadi ili nawo. Choncho ndimafuna ndinene kuti kwa amene makadi awo anasowa amene mwina mwake makadi awo anasanalandire makadi awo anali wofufutika makadi awo anali wophwanyika koma sanapite kukalembetsa pamene tinatsegula masenta tinene pano kuti amenewo palibenso mmene tingawathandizire pakaundula ameneyo apapa sangathe kulembetsa nawo chifukwa chakuti iwo analembetsa kale anali nacho kale chiphaso cha unzika mwayi woti akalembetse anali nawo chifukwa chakuti kuti tinapereka kale mpata umene kuti kwa amene makhadi awo anasowa akathe kupeza mwayi olembetsa amene anafufutika akathe kupeza mwayi olembetsa. Ndipitirizenso kuyankha funso anafunsa Abamus ku Chiwembe ananena kuti akuti iwo anapita ku center kandi iwo kandi mbale wawo anapita ku center ndi atakayang'ana machine nzathu wa NRB dzina lawo silinapezeke ndi anauza kuti simutha kulembetsa. Ndi yankha chifukwa chonena kuti nkhaniyo ndinayimva mmene NRB amagwirira ntchito. Munthu ukakhala kuti walembetsa kawiri unalembetsa choyambirira cha unzika nde wakalembetsanso njira imene amakugwirira ndi imeneyi. Dzina lako mukaundula silimatani silimapezeka duplication ija. Ukakhala kuti walembetsa kawiri umakhala kuti uli mugawo la maduplicate anthu ofuna kulembetsa kawiri mayina awo mukaundula samatani samapezeka. Pamafunanso kuti pakhale nthawi yoti afufuze bwinobwino amvetsese kuti chinachitika ndi chani. Akamvetsesa zimenezozo akakhutira mwina ndi pamene angapereke chiphaso kapena kulolera kuti munthu uja dzina lake lioneke muchani mukaundula. Choncho abale awo Abamus maganizo anga malinga ndi imene ananenera NRB ndikukhulupirira kuti munthu ameneyo analembetsa kawiri mwa ichi dzina lake silikanapezeka mchani mukaundula wa voti. Apo tayankha mafunso onse pamene ndi kuti mafunso tayankha like neno sumuda ndi yankhe mafunso kunena kuti wanyuwali amene adalembetsa kuchokera pa 21 chabwino koma chantayika chabwino chikala chimadalandira kuchokera ku NRB koma mawali mafuna kuti akalembetse nawo mukaundula wa voti amene wachibwerezayo. Wina aliyense amene analembetsa kuyambira pa 21 kulekezera pa 4 January chikalata chantayika kapena alibe khadi ameneyo angobwera kumalo olembetsera. Ine ndinalembetsa pa 27 October koma risiti langa landitayika kapena kapepa kanga kosonyeza kuti ndalembetsa ku NRB kananditayika ndifuna kuti ndilembetse nawo mkaundula wa NRB uja akamuyang'ana mkaundula pa mashini kuti kodi munthu uyu alimo akampeza ampatsa risiti limene limuvomereze munthu uja kuti akalembetse. Choncho amene wawo asadandaulenso yayi kuti ineyo khadi yanga yatayika kapena kapepa kanga katayika angobwera chachikulu ngatakuza kuti ndinalembetsa patadutsa pa 20 October amene ndolandiridwa ndithu abwere adzalembetse ndithu. Nchimodzimodzi so I think nkhani timanena mayankho ndi manga hoyambirira aja nkhani analankhula akakhomo kumachinjiri kuti anapanga register mu June koma khadi yawo anasanalandire anali ndi mwayi kuchokera June pamene analembetsa
mpaka na pa Oktoba pamene mayamba kulemba akalembera akanatha kudzalembetsa panalibe vuto koma panopo chifukwa choti nakuti sanabwere tiwatenga ngati wina aliyense amene analembetsa lisanaduse tsiku la 21 Oktoba. Yes, ukumveka bwino lomwe tidzikumbutsana kuti programu iyi ndi dziwani zakalembera wachibwereza yomwe mukuimva kuchokera ku MBC Radio 1 komanso kuonera pa kanema wa MBC. Tikukamba kuti tili pa MBC Digital pameneponso ndipo tilipo anthu ma followers oposa 650. Mukapita pamenepo ndiye kuti imene ndi yeniyeni MBC Digital pameneponso mutha kutitsatira bwino ndikumvanso kapena kupereka ndemanga zanu kapena kupereka mafunso amene muli nawo kwa amekche omwe tili nawo mprogramu imeneyi omwe ndi Justice Annabel Ntalimanja komanso Hastings Bota, Director of Electoral Services. Mwachidule mwanya Desi chidule chimecho chabwino. Ndi nambala yathu ndi 0887451344. Apa pali ma 10 follow angapo tione kuti mukuti bwanji. Hello. Muli bwanji? Tibwino kainu. Tili bwinonso tidziwane dzina komanso amene mukuimbira foni yanu. Ine ndipita Sambani kuno kunchewu. Sambani kunchewu. Muli ndi funso kapena ndemanga? Ndimafuna ndifunse. Funsani bambwanga. Nthawi imene imachitika kalembera ameneyo ndinali ndili ku Blantyre komano transfer itatuluka kuti ino limene ndichokeko. Ya papa napeza kuti nasamira kunchewu. Sasa kunchewu napeza kuti process yatha. Iye ndimandifika kuti pamene pa ngathandizwe munjira ina machidwe ndifika inalipo kuma zinango kuti for ndika transfer tena kuti pofika kunchewu napeza so process ya dani afeka. Ye tayo muthandiza bwanji. Chabwino Asambani ako yankhe ndi pawaire set. Zikomo. MBC, hello. Hello. Muli bwanji? Ili bwino ka muli bwa? Ndili bwinonso tidziwane dzina ndi kumene mukuimbira foni yanu. Okay, ndine chinzakazi Phiri kuno kuchileka. Aphiri kuchileka mukutsatira bwino programu iyi. Kwambiri. Ndi ndifunso kapena ndemanga kuchileka. Ine yanga ndemanga. Tekiba mimi makita pa programu imene hiyo pama club slot recording yake amadwala ina nali kunja ndipo time imene hiyo sada lembetse nawo koda amene wako ngati mukwakana sikwaphila ufulu ndiye yakhulumina kumaperekali enogwirizana nalo komanso kuphatikiza pa yankho limeneli imati ndipeke chitsanzo chakuti zonse zimendela malamulo kodi nanga uchini pali kudzaponya mavoti pa 16 September. Ndiye nakakuti wena kanga zabwere pa 70 kona kuti ine dzuloli nali kuchipatala. Ndiye poti nali kuchipatala bwanji ponye voti yanga. Ntozika kunisanga ponye chifukwa sikulo lidapita. Ndipo malamulo ndiona kuti ndi pa 16 September. Choncho munthu amene sada lembetse masiku 14 amene anaperekedwa aja. Chifukwa cha kufuna kwake. Siburu la commission ya electoral commission ya uko ndikusaka kwake ndiye kuti ameneyo alikunja basi ndiye sikuri wamndira pila ufulu koma yeka wazipila ufulu wake mangoti muna ndithandizire pamene papa kuti malamulo ofunika kumatsata. Chabwino Aphiri kuchileka ndemanga yanu yamphamvu kwambiri tathokoza kwambiri ati zikomo. Hello MBC, hello. Chabwino amene wati pezera sobwera tatsala ndi mphindi zochepa kwambiri koma ndikhulupirira panabwera sofunso lina kodeti koma longa lobwero muli yankhe bwanji funso limenelo. Zikomo kwambiri funso linachokera kwa Asambani ku Nchewu akunena kuti sanathe kulembetsa chifukwa chokuti anapezeka kuti transfer inapeza. Tinakhala tikufotokoza kalembero chakwe yenda kuti mukhoza kulembetsa kumene muli koma mukazapezeka kuti mwina muli kumalo kwina mukhoza kuchita ma transfers. Chimodzimodzi Asambaniwa akanatha kulembetsa ku Blantyre kumene anali nthawi ya ma transfers ndikuzapanga transfer kupita ku Nchewu. Sakuti nthawi yolembetsa ndi imene amachita ma transfer. Koma kulembetsa kuja timatenga 3 minutes maximum. Suti zimachita kutenga nthawi. Anthuso amabwera kumaperekera umboni kuti akumazi kufulumira. Ndikukhulupirira kuti zikanatha kutheka Asambani ka 3 minutes kokha chifukwa kuma center koso suti umachita kudikira nthawi. Akanatha ndithu kulembetsa kaye ndikusamuka
kumapita kunchewu ndiye poti mwayi wapita tingonena kuti pepani asambani ulendo wina sanene mopyatira ya tione apa kuti pali ndani hello ndaswera bwino kaenu maswera bwanji kumeneko sindikudziwa ngati mukundimva bwino lomwe mukumvekera pansi kwambiri tuone wena apa kuti pali ndani hello muli bwanji tili bwinonso dzina komanso amene mukuimbira foni yanu ine la Someta kuno kunkhwatakota ala Someta muli ndi ndemanga kapena funso ine langa ndi funso chabwino para anthu ena ake machini zinapezeka zoti zazima ina zazima mofulumirapo sana ndi mana nthawi yoyikika kuti kalembera asekedwe yana bwerera kuti anthu amene mufezi sapangabe consider lachiwiri ndionena kuti amene anataya timasibiti chatimene anapereka kumeki kodi akhoza kupita kumalo olembesera kuti akathuka kukatengaso chabwino chitudi ndiyimire pamene yayi arasometa mafunso anu amveka kwa basi tathokoza kwambiri zikomo nditenge ndemanga yotsiriza apa tikenako ayankhe mafunsowa hello yayi amene wandikhulupira sadakonzeke atipezenso bwinobwino akakonzeka MBC hello muli bwanji muli bwanji tili bwinonso tidzione dzina ndi kumene mukuimbira foni yanu ine ndi Precious Banda kuchokera kuno kulilongo kuchirinde abanda kuchirinde muli ndi funso kapena ndemanga ndemanga anga muli ndi funso kapena ndemanga abanda ndikukumva ali bwana koma muna network chabwino mukayima pabwino ndiye kuti tiyankhulane otsiriza MPC hello yayi ndikhulupirira mafunso mwina amene abwerawo ngamphamvu kwambiri oti mutha kutiyankha mafunso amenewo acheya mwayimva funso kuchokera kwa arasometa kunkhwatakota ndikhulupirira tingoyambira pamenepo kenako titsirize ndi funso linalo limene adafunsanso ena amene adayimba 10 following tiyambe ndi arasometa chabwino arasometa akufunsa kuti kodi chiphaso chovotera chasowa angathe kupeza china amenewa ndithu akadzapita kukapanga ma verification akhoza kukapanga replace certificate yawo kuyankha mwachidule ndi ngoyankha motero ndizotheka kupanga replace akapita kuti akachite ma verification paja tikamaliza zonsezi tikhala ndi phase yotsimikizira ndi akapita kapanga zotsimikizazo akhoza kukonzera ndithu chobwenzeretsa asapite pano iyayi iyayi pano sitikupanga ndime imeneyo pano tidakachita kalembera adikire ndithu muli ndi mwinaso kuonjezera mwina ndingonjezera kuti angakhale titafika tsiku lokaponya vote kapepala kawo katakhala kuti sikakuoneka athabe kudzabwera kumalo oponyera voti tidzalipeza dzina lawo malinga adzatiuze dzina la iwowo tikadzayang'ana kuti nkhope yawo ilipo tidzatha kwavomera kuti apange voti ndipitirize asatayire dalayi asunge pabwino ndithu kufaina yawo ntakatayaka ndithu asunge pabwino ndipitirize kuyankha funso la arasometa arasometa akufunsa funso la anthu amene folokoloko inakwanira ali panzere pa 11 December mashini kutseka device yathu itapanga close malingana ndi mmene tinayikonzera timafuna tinenetse kuti anthu tinawapatsa masiku 14 kuchokera tsiku la number 1 mpaka na tsiku la number 14 masiku ena onsewa mashini aja device ija imatha kugwira ntchito angakhale itakwana
4 o'clock koma tsiku lomalizirali device inakonzedwa kuti 4 o'clock ikatseke isakaperekenso mwayi kwa wina aliyense kuti alembetse. Kwa anthu amene device yathu inawatsekera ali pa nzere amenewo ali mgulu limene tunena kuti pepani zinthu apapa zativota sitithanso kukupatsani mwayi wina oti mukalembetse nawo mu gawo limeneli chifukwa kutero zikhala ngati kuti bungwe la chisankho likuwonjezera masiku likupereka mwayi wambiri kwa anthu ena kusiyana ndi ena aliwonse. Choncho arasuometa kapena ena aliwonse amene anali mu gulu limene mashine athu anawatsekera pa 11 December 4 o'clock amenewo pa gawo ilili palibepo mwayi wawo oti angalembetsenso. Ndithu titsirize program ya tsiku la lero ndi make sure komwe kalembera wachibwereza akuyambanso mawa lino gawo loyamba mutseke bwanji mtsiku la lero. Zikomo kwambiri pamene tikutseka choyamba ndithokoze kuti tinali ndi nthawi komanso kwa onse amene amamvera komanso kwa onse amene afunsa mafunso komanso ndemanga mongokumbutsira kalembera wachibwereza gawo loyamba tikuyamba mawa pa 21 ndi pa 22 masenters tizikatsegula 8 koloko kutseka 4 koloko ndipo tikakhala ku Mzimba kapena nditu kuMberu right Lilongwe City Lilongwe Mangochi Mangochi Municipality Mwanza Chikwawa ndi Nsanje. Chonde amene tikukhudzidwa kuti tikalembetse tisadikire kuti mpaka na pa 22 filikolo komasana ndiye kupita kukalembetsa iyayi mawa tiyeni tipite ndithu tikafike nthawi yabwino kuti tikalembetse. Komanso pamene ndikumaliza ningokumbutsira kuti amene analembetsa kale kuma konsola amene wasabwerenso kuzalembetsa chifukwa kulembetsa kachiwiri kawiri olokoposa kamodzi ndi mulandu ngakhale katakutayikani ngakhale kana kutayikani musabwere kuzalembetsanso chifukwa tikulembetsa kuti amene mwalembetsa ndiye kuti dzina lanu lalowa mkaundula mmene afotokozerera choyambirira nthawi ya verification akhoza kuza kuprintira Nelson Kena koma zitakhala kuti zimene zizakanika tsiku loponya voti mukhoza kuzabwerabe kuti ine nalembetsa chiphaso changa chinatayika tikazatsimikizira kuti zona ndi inuyo munalembetsadi ndiye kuti muzatha kuponya voti. Chonde tisalembetse kupotsa kamodzi. Tathokoza kwambiri chair kumeneko abota muitsirize bwanji tsiku la lero. Zikomo kwambiri ine nafuna ndingolimbikitsa amalawi wonse amene ali ndi mwayi umenewu kuti ndithu tipite tikalembetse. Koposa apopo ndifunanso kulimbikitsa azipani ndi amabungwe amene amatithandizira kuyang'anira kuti kodi ntchito yolemba mayina mkaundula wa voti ikuyenda bwanji. Tikuwapempha amene wakuti ndithu afike kumalo onse olembetsera amene analembetsa kuti ndikumene afuna kuti akakhaleko kumeneko ndithu akathe kuona kuti ndondomeko zonse zikuyenda bwino. Pakakhala zina zodabwitsa kapena zina zimene sakumvetsetsa athe kumfunsa supervisor wa pamalo olembetsera awalongosolere koma akakhala ndi chidandaulo chimene afuna kuti chilembedwe akathe kupempha kuti ndipatseni pepa loyenderera kuti ndilembe chidandaulo changa kuti abungwe la chisankho akaunike dandaulo limenelo nkupanga chiganizo pa zimene adandaula. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri abota ndakuthokozani kwambiri komanso Justice Annabel Mtalimanja ndathokoza kwambiri. Zikomo. Ndithu amenewo amaliza kufotokoza onda Hastings Bota, Director of Electoral Services ku Malawi Electoral Commission. Ndipo kumene kuku ntchito yakulu akuigwira kuti anthunso mawa lino achite nawo ndithu gawo limeneli la kalembera wachibwereza limene likuyamba pa 21 kufika pa 22. Akuyamba mu reverse ayamba phase 3 aja ndamene akuyamba mu gawo loyamba pa 21 pano ndi mmene ziyambire. Komanso dali ndi make chair Justice Annabel Mtalimanja. Ine ndi Emmanuel Chikonso ndiyamikire nonse amene mudatenga nawo gawo kuimba mafoni kupereka mafunso osiyanasiyana komanso ndemanga zanu. Kufikiranso tsiku lina tingotipitizani kumvera radio number 1 MBC radio 1 komanso TV number 1 Malawi Broadcasting Corporation. Ndapita. Ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga
ndeno ndi ya chinsisi sindirengeza voti yanga mphamvu zanga ziri mu voti aye ufulu wanga uli mu voti